ṭhawng tukmi Pathian kut cak in lam a kan hruai i tutan GMI Ministry hmangin khuaruahhar taktak in lam a kan hruaitu a nungmi kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭha ko seh. Na zate cungah a pennak thluachuah thar in tlung ṭhan ko seh. Pathian cungah siseh, GMI Ministry cungah siseh, CBC Khrihfabu cungah siseh, chuncaw a kan rinhtu si hna seh, a lamkip in hika Pathian i kutke ai hmanmi hna an zate cungah kan i lawm tuk ti langhternak kan zate kan kut beng than tuah hna usih. Bawipa tu nih a herh ning in thluachuahnak in pe chin lengmang ko hna seh ti kha ka thlacamnak a si. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Pathian nih rian a ṭuan tikah ai thimmi a sal le hna hmang, a mi le hmang in Bawipa nih rian a ṭuan zungzal i tutan zongah kei a sal santlai lo bik te nan sinah ka hung phanh khawhnak hi Pathian thawngṭha ruangah pakhatnak a si. Pahnihnak cu hika ah Pathian nih kan miphun ca ai thim i ai cit cuahmah mi hna hika ah Usang le Udawi ka ti lengmang hna i an family hmang in a si. Hika ka hung phanh khawhnak hnga ding ca hin zumtu dawtmi hna nih air ticket zong an i ham hna i cutite cun nan sinah tluang tein Bawipa kutcak dawtnak thawng ka hung phanmi si. Keimah nih kan theih kho viar hna lo. Lawmhbia zong tlingte kan chim kho hna la lo. Sihmanhsehlaw kha vialte Khrih nan dawt caah ka cungah nan samhmi siseh, GMI ministry ca in nan samhmi vialte khi Bawipa nih a hngalh dih ko caah hi ruah ah thla a cam i chaw le va a samhtu, cakuat phone chawnhnak in ministry tha a petu, Bawipa ram kauhnak ding caah tiin Tingsi chinak pakhat hmanh ngei lo te siang ngai tein mitthli a senh, caan a senh i a herh ning in Bawipa ca ai pe chantu vialte hna zong Bawipa nih vancung ah khin rel cawk lo thluachuahnak in khawmpiak hram hna seh ti kha ka thlacamnak a si. Lawmhbia tampi chim hi ka duh ko na tein tuchun kan cawn bantukin hniksak tikah a kangmi si sual la ti ka phan caah kai sum. Zeicahti cu lawmhbia nih hin cunglei ah khin a rak ṭhih tawn i minung le minung kan i lawmh tuk ahcun cunglei ah kan laksawng a tlawm tuk lai caah mah, mah, mah tiang lawng khan ka van chim khawhmi si seh law tuzan hi tutan hika ah Pathian nih khuaruahhar lam a kan hruainak chungin a dongh zan a si tikah chim ding hi a tampi ka nun ah a ra. A zangkhat in thai zahan tiang thil kan hmuh kan tawnmi le khika ah Pathian nih caan pek in amah a mithmai kawlmi hna sinah biathli a ruahmi hna kan mino hna le ka kan u kan nau le hna nan sin i Pathian rianṭuannak kha tampi nanmah bantuk te kutcak ka hmuh ve tikah khan Tuzaan ah hin tam tuk te ka thinlung ah hin siaherhnak zong a ra, ki lawmhnak zong ka khat. Cun rawl ei zong ka philh. Kai lawm tuknak ah khin mu nazi kal zong ka thei bak lo i e cu a si caah cun sermon tampi ka nun ah ra i zeikhawm hmanh va si seh law cu tampi lakah cun Bawipa tu nih a herh ning in biathli kan ruah hram ko seh ti zong kha tuzaan caan ah van nawl rih ka duh fawn. Caan nih sian a um hrimhrim lo. Caan sau deuh caan kan hmannak ah hin pehzulh bak in crusade kan tuah hin a tam cem ah atu lalaw se tam deuh i pehzulh bang crusade ka tuah hi cu zarh thum peh in ka tuah i Nain cu zarh thum zong cu cim lo nawn pi khin kan ṭin tawn hna. Zarhkhat hi a nuamh saling in ka theih i a nuamh saling te hna i chikkhat te van i dinh chung zong hi khatlei caah cun a rak ṭha ngaingai mi si. A ruang cu kan cawnmi hi kan i nunpi colh hna lai i inn ah kan rian ah kan sianginn ah kan hman colh hna ding a si caah tutan cu thazaang kai lak tuk a timi paohpaoh thluachuah kan co la lo i Thazaang ai lakmi si loin thazaang kan i lak ning te kan lak i Kan comi thazaang a hmangmi lawnglawng kha thluachuah kan co lai. Cucaah Laimi tampi cu thazaang lak khi kan thiam tuk i kan i khawn kan i khawn i kan thazaang lakmi kha a hman kan thiam ti lo. Pathian nih thazaang kan i lakmi hman hna seh ti lo hma van kan pek ah khan le kan kut in hmang dingmi kan ke hna kan hman. Holh lo te hmang dingmi hna kan holhnak kan holhnak kan thi deng hoi. Ti i sumnak ding caah hmannak ding hna kha kan phoh pian hoi. Thazaang ai lakmi paohpaoh hi teinak an hmu lem lo, thazaang a hmangmi hna lawnglawng in teinak an hmu. Cu ruangah cun a pahnihnak ah a thawngṭha hi GMI hmang Bawipa nih khuaruahhar a kan hrawmh tikah biakinn pi nih le CBC biakinn pi nih ṭha em em, kan rawl nawl i thaw em em, mi zong kan van tam chin lengmang, ni thla a liam kan thei manh lo kan ti i chimtu zong kai nuam chin lengmang, a ngaitu zong nan i nuam chin lengmang. Sihmanhsehlaw kan lai ah Jesuh hi i lawm ve seh ti hi cu kan philh awk ah cah kan duh ve hna. Zeicah ti si ahcun chimtu, satu, tumtu, a ngaitu, a thangthattu, ah tutan cu kan i lawm tuk kan ti i kan i lawmnak tiang lawng Pathian hi kan biak tawn i Bawipa lawmh lak tiang in Pathian biak hi a cu cang i a chimmi nih kan chim tikah kan i lawm tuk i nazi a kal manh kan thei lo. A ngaitu nih nan van ngai ve tikah Thiang Thlarau nih an bawmh hna i kan chim khawh lo pin tiang khan pemhnak Bawipa nih an zaangfah ciammam hna i sihmanhsehlaw a chimtu le a ngaitu kan i lawm tuk rualrual hin Jesuh hi kan nganh sual hnga maw? Thiang Thlarau kan nganh sual hnga maw? Pa Pathian kan nganh sual hnga maw ti ka ka ruah tawn. Van ka zul law a chimtu kan chim tikah a chimtu ai lawm i a ngaitu kan ngeih ve tikah lawmhnak kan khat ve tawn. Sihmanhsehlaw a chimtu nih a chim ning le a ngaitu nih kan ngai ning tein kan i nunpi taktak tikah kan Lai Jesuh ai lawm ve. Bawipa lawmhtertu thil kha kawl i zuam hna usih. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Matikhan kan program te kha tutan ahcun inn ah follow up ding ah kan i tinpi hna lai. Kha vial ka chim man ka tuzan cu za ka lawm hi maw ka ti ah. Nunpi hi kan bau tuk caah ka chim bia mu. Kan i nunpi la kan i nunpi lai. Mi pakhat cu thlalang ai bih, a sining ai hngal dih, a kal ah ai philh colh. Cu ve bantuk Pathian bia kan cawnmi kha leng kan chuak kan philh colh ahcun e cu he kan kan lo e ti si. Zeitluk theih zong ah khan kan i nunpi lo ahcun kan paw a khim kho la lo. Tangka zeitluk nei ko usih kan hman lo ahcun chum awk kan nei hlei lo. Cucaah cun thazaang kan lakmi hi na lakmi kha a hman ding lawng te sala ti kha van nolh ṭhan ka duh fawn. Tuzaan ah hin a dih zan ah hi a dih rualrual in zeitindah kan pehzulh lai timi kha ka thinlung ah a um ngaingai mi si. Caan tampi cu crusade a dih hin vei lo khi kan nun hi a ṭhawng lei panh lo a dih thluahmah ve tawn le crusade a dih ko ko hin vancung pennak cu e anṭam ci bantuk a si ti. Anṭam ci cu a fami te a si ko nain a hung ṭhan laklawh tikah cun anṭam ci a uar tukmi vate anṭam ci a ral nih khan a kung ah hung zuan hnawh ciammam i branches Mirang ca cu a nge vialte ah khan bu a van i ser i A ral nih cun ai lawm tuk i a zan ihnak le a tittitnak ah ai hman e. Vancung pennak, nunchung vancung pennak, Bawipa a lawmhtermi kan si si ahcun crusade a dih ko ko hin kan thang thluahmah cang hna lai. Kan ṭhan thluahmah zeitiang dah kan ṭhan lai ti si ahcun phundang a kan ruahmi hna nih khan aw tiah an pemh thluahmah lai i a donghnak ahcun ral hmanh va um sual sehlaw hawi ṭha bik ah an cang ti lai. Lailei crusade kan kai lio ahcun crusade lio ah khan kan ngan ngai i kan ngan ngai i crusade a dih khan kan fa thluahmah kan fa thluahmah i crusade a dih hnu thlaruk kum khat hrawng a van rauh ahcun khamhnak cu a tlau kho lo caah kan thlarau te lawng khi a tang i Crusade a ngan rualrual in a dih lei sang ahcun a sau deuh a sau deuh i a donghnak bik ahcun khamhnak te lawng a tang in kan lawmhnak zong khan lawmhnak zong a tlau beh. Cucu vancung pennak pemh tung lo khamhnak lawng a comi crusade kaidan an si. Sihmanhsehlaw vancung pennak cu a hmemi te a thawk i a ngan thluahmah a ngan thluahmah i crusade a dih nu ko ko ah khin a ngan thluahmah a ngan thluahmah a donghnak ahcun vate zong nih bu ai ser. Tutan ah a ngaih ngaih lawng si loin Bawipa lawmhter a duhtu taktak caah cun tukum tutan Pathian nih a kan zaangfahmi program a dih hnu ah khin ṭhanlei kan panh hrimhrim te lai. Bawipa min thiang thangṭhat ko seh. A ṭhanlei hi Pathian nih a kan duhpiak pengmi a si. A ṭhanlei lawng te Bawipa nih bia a kan kamhmi a si. Cucaah cun thlarau mi kan ti tawnmi biafang te khi kan fian deuhnak ding caah thlarau lei a ṭhawng deuhmi, thlarau lei fimnak a nei deuhmi, thlarau lei tuaktan khawhnak a nei deuhmi, Bawipa huham nih a zalhmi, Bawipa nih a sunparnak ah hmang deuhmi hna timi khi thlarau mi tiah kan kan lei nih ai zak cang caah khan van ka ruah thiam u law. Thiang Thlarau a neimi paoh thlarau mi cu kan si ko na tein zei bantuk khi dah thlarau mi tiah hin Laimi nih hin kan ka kan chuahter tawn ti si ahcun Thlarau mi cu holh thei lo bak an nei lai, healing power an nei lai, biaphuan an nei lai. Thlarau mi cu um, mah ticun a tuah khawh lai, thlarau mi cu mah bantuk cun anih cu a hmuh khawh lai ti lei ah kan tah i thlarau mi cu Baibal hi a lehthal lai, thlarau mi cu biathuk kha a hngal lai, thlarau mi cu Ni 40 raw a ul lai, thlarau mi cu tiah khin kan tah ning khi kan i pal ngai ko lo maw ti khi ka ruah. Baibal kan zoh tikah thlarau mi hna kan hmuh ve i cu thlarau mi taktak hna cu zaangfahnak tein Khrih min van ka zul u. Thlarau mi taktak cu thil hme te ah zumh awk ai tlakmi hna an si. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Mah bantuk thlarau mi kha Laimi nih kan herh. Thlarau mi timi hi phundang kan ta le holh thei lo a holh lai, biaphuan a nei la, ni 40 raw a ul la. Thlarau mi taktak cu thil hmete ah khin dawh zumh awk an i tlak cu. Khakhan ai thawkmi a si ahcun a ṭha chinchinmi si. A hrampi cu thil hmete ah zumh awk an i tlak i Pathian nih a khimmi hna khan an i sehchih i anmah pakhatnak an i chia lo. Anmah ti lawng an um zongah Bawipa an lawmhter. Crusade bantuk tein an hmai kha a ceu i an kalnak kip ah hin Bawipa mitmu chungah a cawlmi pei ka si ti an i hngal i Bawipa nih a ka hmu ko ti an i nunpi i ka nu nih a ka hmu lo, ka pa nih a ka hmu lo, ka siate nih a kan hmu lo, a poi lo an ti lo. Nihin kannih Laimi lakah thlarau mi timi cu mi kong ceihmi kan tam tuk. Thlarau mi i ti ṭung i thil hmete ah zumh awk tlak nemmam cu thil nganpi a larmi ah zumh awk tlak kan zuan hnawh. Thil nganpi in Pathian i vancung pennak a thawk lo, thil hmete in a thawk. Bulletin cung min thi ahcun, caan thi ahcun ka hin felfai tein i timh cu aho paoh keimah thawngin i timh phung si kan thiam dih cang. Family ah Pathian nih bulletin a kan pek ve. Pa cem kha chia men a kan tlaihter i family ah khan Bible rel pi u law nan fale kha thla campi u timi bulletin hi ni chiar te Pathian a kan pek nain thil a hme tuk caah daram zong a um lo caah mipi zong an um lo caah biakinn bantuk rumra a nei lo tuk caah kan fel lo. Rumra a neih deuhnak caah cun kan thil thuam kan i then i felfai te thlacam kan i nenh chih ta i kan dir. Kha bantuk kha dawhaw Pathian nih lehthal vial a duh i Thlarau thianghlim a neimi a fale hna hi amah lungput nei a kan cawnpiak pengmi si cu Bawipa min thiang thang si ko seh. Cucaah cun a fahnak in chim ahcun kei nih ka ti tawn Pathian kan biak bu hin kan tlau tuk rih ee. Thlarau mi kan i ti ko buin kan tlau tuk rih. Cucaah khi a dih hnu lei sang ah hin zeitindah dawtmi hna kan pehzulh lai? Pathian nih mino thlarau mi tampi a kan herh. Kan nu le pawl thlarau mi tampi Bawipa nih a kan herh. Kan pa le pawl thlarau mi tampi a kan herh. Nu le va zong i zum ti lo. Fale zong zum awk kan tum um ti lo. Leng an chuak ah phone i call le lek a hau, ca i kuat le lek a hau. Zei ko hme va tuah hoi hnga aw ti i piangthar cung si cung a lawi hnga maw zei hme a phoh pian hoi hnga maw ti peng phone deh zong ah nungah a thi te nei sual hnga maw Lengchuah zongah tlangval a nei sual hnga maw? Phoh piammi nihin ni ah patung no nutung no kan tam tuk cang i hi vialte hi zei ruang dah si? Thil hmete zumh awk tlak kha kan lonh cang caah a si. Kan kal tak cang caah a si. Cucaah Khrihfa nun Vancung Pennak taktak cu thil nganpi in thawkmi si lo, thil fate thawkmi si caah Joseph a thawkter. David a thawkter. Sihmanhsehlaw Saul a van thawk ve i zumh awk ai tlak lo caah Bawipa nih a kaltak. Nihin ah Bawipa nih a kan khimhmi zawn cio ah zumh awk tlak si ko hna u sih. Hallelujah! Kan pehzulh dingmi ah ka duh ngaimi Baibal ka van rel lai i khatiang khan biahmaiṭhi bantuk ah cang sehlaw tlangtar ah ka lut cang lai. Jeim dal khat relnak panga fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thla cam sehlaw Pathian nih an pek ko lai. Pathian nih cun aho paoh kha zaangfah ngai le siang ngai in a pek ko hna. Cathiang kan zate caah Bawipa nih a thar thluachuah kan pek piak ṭhan ko seh. Tlangtar ah chim ka duhmi cu fimnak lei ah a kalpitu lam. Fimnak lei ah a kalpitu ti khin si ko seh. Nihin ah fimnak a ngeimi, fimnak a baumi nan um maw? Nan um ahcun pakhatnak fimnak timi cu cawnnak a si lo. Fimnak timi cu cawnnak a si lo. Cucaah cun ca a thiammi paohpaoh khi Pathian nih a thiam a ti hna i a fim a ti rih hna lo. Denmark holh thiam, Kawl holh thiam, Korea holh thiam, Taluk holh thiam, Mirang holh thiam, Lautu holh thiam, Lai holh thiam, Zotung holh thiam, Zophei holh thiam, Mara holh thiam, Tidim holh thiam, Kanpalet holh thiam, Falam holh thiam pawl kha thiam an ti fim an ti rih lo. Cawnnak in hmuhmi paohpaoh hi thiam a si i cu thiamnak cu Pathian tal loin minung nih tuah chawm, hmuh chawm, kawl chawm khawhmi a tampi. Kan Laimi bia nih kan i palh mi cu thiammi pawl khi mifim kan timi hna khi kan i palh ko tiah ka ruah. Zeicaah? Ca a thiam bak mi si ṭung i zukhmawm ai phiat khawh lomi tampi ka hmuh hna. Mah khakha thiam mihrut. Zeiruang dah mihrut ka ti khawh ti si ahcun Pathian bia a si caah. Mifim cu zeicahdah a fim? Zeidah ka tuah awk a si ti a hngalh caah a fim. Zeiruang dah mihrut cu an hrut? Ka hngalh ko ti ai ruah caah a hrut. Bawipa ṭih hi fimhram thawknak a si. Thiam tung i hruh khawh rak si hi. Kannih nih holh a phunphun kan thiam, thil a phunphun kan theihmi hi fim kan ti rih hoi i Mirang holh thiam, Mirang cathiam le form fill up tuah thiam hi thiam a si nain fim a si rih lo. Zeiruangah holh ca phunphun a thiam ko nain nu le pa zei a rel lomi kan fale pei an tam chin lengmang cang hi. Mah cucu thiam mi hrut pei si cu. Thil thei ngai ṭung, ca zong thiam ngai ṭung, mi zawn bawmh khawh ngai ṭung, thlachiat ruat khawh ngai, mi ngai thiam khawh ngai. Asinain zeidah ka ei awk a si ti zong hngal lo. Ka chungah Thiang Thlarau a um ti zong tuak lo. Ka ṭhut ko ah hin Bawipa ai lawm hnga maw ti zong hngal lo. Ei lo ding na va ei salam, khai lo ding na va khai salam. Dawtu nu le pa zong zeirel lo. Fale zong piangthar hna seh, Thiang Thlarau co hna seh ti tuak huaha lo i kan um, kan kal, kan ṭhut, kan dir ko ri ahcun kannih ve zong thiam mihrut ah kan i chuah ve lai. Bawipa nih a kan siang lo. Cucaah fimnak cu Bawipa ta a si. Fimnak a baumi nan um maw a ti tikah khin zeidah a chim duh? Cunglei thlarau lei kong a si. Cucaah cun cathiam lo keimah bantuk nan um ve maw? Thazaang fakpi pek kan duhmi hna cu cathiam loin fim khawh a si i zeicah Bawipa a ṭihmi paohpaoh cu mifim an si. Minung thinlung ah cu a salem la lo, Pathian thinlung ah dawh a si la cu. Ca zong a thiam, holh zong a thiammi Bawipa nih fimnak an chap chin lengmang hna ahcun zeitluk in dah kan ram hi a ceu hnga. Bawipa nih fimnak in chap chin lengmang ko hna seh. A herh tuk ee. A baumi nan um ahcun ee ti. Kan bau dih cio ko la tiah ka zumh i amen pek zong kan na rep ko la ka zumh ko. Na bau ahcun ee ti si. Pathian sinah thla cam sehlaw. Cucaah cun Thla a cammi hna paohpaoh hi ṭha tein kan zoh hna a si ahcun ca an thiam lo zongah an fim. Fimnak hi thiamnak bantuk a rak si lo. Sianginn ah fim kan cawn kan timi khi thiam kan cawn bia rak si. Sihmanhsehlaw fimnak tu cu sianginn ah a cawn si lo, Pathian sinah thlacam in hal tu rak si. Cucaah zei ruangah dah camp a dih hnu, crusade a dih hnu, pumh a dih hnu hin kanmah buan peng kan kir lengmang a si si ahcun kan fim lo caah a si men lai. Fimnak kan bau caah a si men lai. A caan lio lawng a fimmi si loin a lam kip ah Pathian nih a kan thlah tikah a fimmi va si zungzal ko usih. A fimmi si hi Pathian nih a kan kamhmi a si. A lakan a ngah lo, thlacam lo a ngah lo. Thiam cu ka fale nih bawlung chuih hi van ka cawnpiak hna sehlaw zarkhat hrawng cu zeimawzat cu ka thiam ve ko hnga lo maw? Thiam cu thiam tah zong thiam khawh a si cawn ahcun. Online ah nu pawl nih rawlchum nan zoh i nan thiam ning. Nan thiam colh. A ṭha tuk cu. A ṭha cemmi cu zeidah a si ti si ahcun dawr zongah a um lo i online zongah copy khawh a si lomi thlacam lawnglawng in co khawh a simi fimnak hi si. Kan fim ahcun ziah kan ṭhut kan dirnak ah tuah le tuah lo ding, hngal le hngal lo ding, tongh le tongh lo ding, ṭhut le ṭhut lo ding, kal le kal lo ding, ei le ei lo ding kan hngal hnga lo maw? Hngal tuk mate. Mi zei nih dah hngal? Thla a cam i Bawipa aw a theimi. Cucaah cu fimnak hi dawr ah um lo, tangka in cawk khawh a si lo. Mithli in cawk a si. Khupbil in cawk a si. Denmark ah siseh, Laimi kan umnak kip ah siseh, Pathian sin a rami fimnak karh chinchin ko seh. A fim le fim an i si bal lo. A fim le a fim pa huha lomi an a si peng fawn la lo. A fimmi nih a kianh diam la. A fim lomi le an a fim lomi cu an a si peng lai zei tiang za seh ti tiang na si la. Palik ka chawnh la ti tiang na si la. Pathian sinah thla cam selaw. Curuangah cun thlacam hi fimnak lam a si. Fimnak lam cu thlacam a si. Bawipa ṭih hi fimhram thawknak a si ti caah thlacammi hi Pathian a ṭihmi an rak si cu. An ral a chiat caah a si ṭung lo. Mi nih ka upat hna thlacam ngai ka ti hna seh ti rak si ṭung lo hi. Hallelujah tu usih kan kut thli usih kan van ti te hna hi Bawipa tihzahnak van langhter usih ti he pei ai khatmi si ko cu. Ahodah ai uah ngam la? Hallelujah timi cu Halle le eh, Hallelu timi le Yah timi ai cawhmi si. Bawipa kan thangthat Hallelujah. Kan thangthat ti lawng si lo, kan thangthat, kan upat, kan conglawmh, ka pakhatnak na si, ka nunnak na si, ka zeizong na si. Kan risapek nangmah hi ka siangpahrang na si, ka inn hret cemmi na si timi vialte khi Hallelujah khin ai fonh dih. Yah timi cu Yahweh Pathian. Pathian timi cu a min a tam tuk. Tukhal ṭha, Jehovah Jireh, Jehovah na si, Jehovah Rapha, Jehovah Ra'ah, Jehovah Shalom. Kha vialte min kha chim cawk a si lo i kha vialte kha Yah ah khin a va tling dih. Cucaah Hallelujah van ti ah khin kha vialte a family bantuk a si, family name bantuk a si caah Hallelujah tiah au u si ti phung si lo. Hallelujah ti Bawipa sunparnak pe u si ti ding si. Au si lo, pe si sunparnak pe si. Kan fian khawh nak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Sullam khal bu tein tuah ahcun mu hmual a nei. Hallelujah ka tuah hin mizaw hna an dam. Khuachia hna an zam. A sullam ka penh hlan ahcun a ruak ka thei lo. A ruak ka thei hrimhrim lo. Hallelujah timi hi ka van tan ta ko lai. Fimnak he au kan thiamnak hnga ding caah mah au mi zong thei bal lo ah cu si kho lo. Voi thum he kan ti, voi sari he kan ti, sullam hngal lo pi kan hei. Tha ve ko nawl ngeih hi mual ka si lo. Sullam hngal kha tha deuh. Hallelujah timi cu sermi le sermi minung minung le minung i thangthatnak ah hman phung a si lo. A pakhatnak, a pahnihnak ah sertu Pathian i minung sinah a hmanmi biafang zong a si lo. Sermi minung nih Pathian thangthatnak ah kan hmanmi si. Bawipa min thiang thang ko seh. Hallelujah! Bawipa thangthatnak. Hihi chungnun kan au ahcun khuachia nih a celh lo. Sullam hngal hi a biapi tuk. Thla an cam ahcun fim e. Bawipa ti hi fim hram thawknak a si. Catang hi nannih lei ah a tang niam cemmi khi zei nan ti? Ha? Tangcheu nan ti maw? Kannih cu khingda kan ti. Zei nan ti nanmah lei khua in? Vokes 2. Ah, voi thum hrawng ka van chim ahcun kai pal sual la kai rinh. Kha Bawipa ṭih hi fim hram thawk lawnglawng te a si rih. Mu cu lawng a si rih, i lawng a si rih ti. Bawipa ṭih lo lamang ahcun chim awk a um ti lo. Bawipa a ṭih lomi paohpaoh Pathian bia ning in a fim lomi, fimhram hmanh ai thawk rih lomi, Bawipa kan ṭih kan ti hmanh ah hin a hram te lawng a si rih ee ti mi chambau tuk rih kan si. Curuangah fimnak a baumi nan um ahcun Pathian sinah thla cam seh. Thla kan cam lo ahcun kan fim lo hrimhrim. Thla cam seh. Ahohmanh fim lo kan duh lo. Nain thlacam fial cu ahohmanh kan duh lo. Cam u, cam u. Kan i ti. A thiam in kan thiam chin lengmang le thlarau lei in cun kan fim lo chin lengmang. Thiamnak hi a ṭha tuk natein fimnak tal lo ahcun ti a baumi tu a fak chin lengmang. Khrihfabu zong hi fimnak in hruai hi dawh Pathian nih a duhmi si cu thiamnak in hruai phung si lo cu. Chungkhar zong hi fimnak in hruai ding si cu thiamnak in hruai ding si lo cu. A sullam cu thlacam loin a ngah lo. Na body pi hi fimnak na hruai lo ahcun thiamnak nih an tlaupi lai i kan body ca i ai dawhnak bik thuam cu thlacam hi a si. Pathian nih thla nan cam ahcun an pek ko hna lai ti vial hmanh a za ko nain Pathian nih cun timi ah hin kai lunghmuih tuk. Aho paoh kha zaangfah ngai le siang ngai in a pek ko hna lai. Bawipa min thiang thang si ko seh. Fimnak Pathian i pek a kan duh ning pek hmanh ah khin sian ngai. dai te hei pek khi a kan duh i Aho paoh kha a ti rih i ngakchia lawnglawng a ti lo, upa lawnglawng a ti lo, nu lawnglawng a ti lo, cathiam lawnglawng a ti lo, cathiam lo zong a ti lo, pa lawng zong a kan ti lo. Thla cammi paohpaoh a ti hallelujah. Cu ruangah cun Thla a cammi an fim ko ahcun ngakchia te an si zongah rian nganpi Pathian nih a khingh khawh ko hna cu te. Nu zong Pathian nih an fim ko ahcun pastor a khinh ko hna la te. Pa zong a kan khinh khawh lai i mino zong a khinh ko hna la te. Nihin fim kan bau ahcun kan i sung tuk lai i a fimmi hna tu kha tangah kan chiah lai i a thiammi hna tu kan cawisan chin lengmang hna lai i thiamnak san a taih lo zia kan va fian tikah cun caan vialte kan sungh dih ding kha Pathian nih kan duh lo. Siang ngaite pek a kan duh ko. Sinatein thlacam lo ahcun a nga lo. Thlacamnak in cawk a hau. Khamnak bantuk si lo fimnak cu. Khamnak bantuk si lo zumhnak in lakmi kha si lo. Thlacamnak in lak a si i fimchin a duhmi nih rawl an ulh. Raw a ulmi le ul lomi an fimdan ai lo lo. Mika praise worship a hruaimi kha ka fale ka van tahchun la mu. Nan hlasak ai khat, nan tummi ai khat, nan van dir ai khat, nan hruaimi kan i khat viar, biakinn pupi cung te nan hung dir hi. Nan aw zong khi hei ṭha viar ko hmanh seh law raw a ul thla a cammi le a tam lawng i rian zei tuah huaha loin taun a ya i a dirmi hna nan nun in Bawipa rian a ṭuan dan ai lo hrimhrim la lo. Cu ruangah cun Khrihfabu chung zongah siseh, chungkhar zongah siseh, raw a ulmi ul lomi cu i lawh phung a si lo hrimhrim. Thiamnak ah ka ti lo, thlarau fimnak ah an lo kho lo. Fimnak i chimmi le thiamnak chimmi kha um lai tinak si. Ai lo kho ti lo. Pathian i thiamnak zong hi pek a kan duh. Fimnak zong hi pek a kan duh. Ka fale thiamnak zong sangpi in cong u law fimnak zong sangpi Bawipa sinah hal ve u. Hallelujah. Cu ruangah cun cathiam loin fim khawh a rak si bantukin cathiam ko zong i hruh khawh a rak si. Thiam hruh. Kei cu fimnak ka si i fimnak kha ka pek hna. Hngalhnak le ruahthiamnak lam kha ka hmuhsak hna. Bawipa nih kei cu fimnak ka si. Ka pek hna, ka pek hna tikah khan fimnak lawng ka pek ti hna lo, hngalhthiamnak, ruahthiamnak zong kha ka chap hna. Bawipa bia hi ai palh maw kan zoh tuah lai. Siangpahrang ukhannak dalthum relnak pahra hlei khat Solomon nih hi thil hi a hal caah Bawipa ai lawm. Cun Pathian nih amah cu mah hihi na ka hal i nangmah caah nunsaunak siseh, rumnak siseh, na ral hna thihnak siseh hal loin nangmah caah a dingmi thil na ka hal khawh ca na ka hal caah zohhmanh na bia bangin ka tuah lai. A chim duhmi biafang Solomon nang cu na ka halmi hi kan lawmh kho Midang nih cun ee nunsaunak hna khi an hei kan hal hmasat men hnga ee. A zawmi hna nih hin damnak kan hal tak cu. Sifakmi nih zeidah kan hal hawi? Rumnak. Rumnak siseh, nunsaunak siseh, na ka hal hmasat lo. Kan Lai miphun nih tulio kan hal duh cemmi na ral hna thi hna seh ti zong kha na ka hal lo caah kan lawm. Ral teinak zong kha na ka hal hmasat lo. Na ka halmi cu midang tampi nih an duhmi an duh awk a simi a si nain nang tu nih cun nai thim thiam i midang nih cun rumnak maw nunsaunak maw ral teinak maw tiah a kan zuan hnawh lio ah hin nang nih cun fimnak tu na ka hal caah kan lawm na ka halmi lawng si la lo na ka hal khawh lo leng tiang kan chap la ti Bawipa min thiang thang si ko seh a hal timi cu Solomon i thla cam tinak si Solomon hi a hal hlan ah hin mithiam tuk a si cang pafit paza tuk a si cang. Nihin ni ah thiamnak kan neihnak nih hin thlacam a kan daithlanter sual maw? Solomon uar umnak cu thiamnak a khat nain Pathian sinah fimnak ka bau tiah ai halmi te hi duh a nung tuk. Mi tampi cu kan thiam deuh kan thiam deuh thlacam kan huam lo deuh. Baibal hrilhfiah kan thiam ning, thawngtha chim ni kan thiam ning, hla zong kan thiam, tum zong kan thiam, pumhdan zong kan thiam, a thiam in kan thiam i cucu Baibal nih a ti khakha Baibal nih a ti timi pawl zong kha thlacam kan huam lo chin lengmang cang. Kan thiam ciami kha kan chim thluahmah. Thlacam lo in zeipaoh ai tuah khawh ve rua. Cun Pathian nih Solomon cu fimnak le hngalhnak kha tah cawk loin lungkauhnak thasezat in a pek. Cucaah Solomon fimnak nih cun nichuah lei mi vialte fimnak, Israel fimnak vialte kha a lawt dih. Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Siang na hal lo, cunglei ah a hal. Library ah a va rel lo, cunglei ah a hal. Thlarau fimnak ah ka chambau a titu pa hi a taktak a ngaingai cun thiamnak ah miza dawh a si. Nang le kei chinchin cu Solomon hmanh nih a hal ahcun chun zingzan in a hal ding kan si lo maw? Kan fale an thiamnak an hngalhnak nih hin a kan lawnh thluahmah cang i an thiamnak hi fimnak kan chawh kan lo ahcun next generation ah kan tlau cang lai. Dawtmi ca ka thiam lo, ka fanu ta ka fapa caah kei cu ka lo bak ko ta hlah fimnak Bawipa nih an pek kho. Bawipa min thiang thang si ko seh. Ka nu ka pa hi zeihmanh a hngal lo tiah nehsawh hna lai ci. Thiamnak an nei lo zongah fimnak an nei dawhaw. Fimnak, fimnak, fimnak nih khan tung pasarih a dir e. A fimmi hna cu lungpi cungah inn an sa e, mizei thla a cammi an rak si cu. Thla a cam i a thi te thla a cam i thil hme tiah zumh awk ai tlakmi hi atu hnu hmailei ahcun Pathian nih a cawi thluahmah cang hna lai. Taun a ya in thiamnak a kalmi sau an rau ti la lo. Zeiruangah sualnak a ngei lomi tampi Pathian nih a dawt hna. Laitlang khi zeiruangah dah ral lakah ni ni tiang ah hin himnak lam ah Bawipa nih a kan hruai cuahmah ri ṭha te ngai hmanh dawtmi. A pakhatnak ah thlacamnak te si. Thlacammi an tam tuk caah a si. A pahnihnak ah zei ruah dah si? Sualnak a hngal rih lomi ngakchia kan tam tuk ca Bawipa vel kan cungah a tlan rih caah a si. A pathumnak ah zei ruangah dah si? Sual zong biapi ah ruat ti loin te le fa caah thindom tein thla a cam lengmangmi kan tarnu kan tarpa hna mithmai Pathian nih a zoh rih caah a si. Kan hriamnam a ṭhat caah a si hmasat lo. Pemh lo ahcun ningzak lo khin dawh hriamnam kong hna chim sual a fawi te cu. A pakhatnak nawl ṭhan ka duhmi cu thlacamnak ruangah a kan ven. A pahnihnak nawl ṭhan ka duhmi cu ngakchia sualnak a ngei rih lomi kha Sodom le Gomorrah bantuk Pathian in Laimi kha a kan zaangfah rih caah a si. A pathumnak cu kan tarla hna kha an zam kho an tli kho ti lo i tangdawmh tein thla an cammi kan tarla mithmai te Pathian nih a zoh rih caah a si. Kan hriamnam cu Pathian nih zeitindah a ruah hnga hngal hlah. Cucaah cun fimnak cu ka far na si tiah ti law hngalhnak cu ka kawi hawikom ah ser tuah. Phungthluk bia pasarih pali. Thlacam nun hi na hawi ṭha bik ah ser tinak kha si. Thlacam hi kan hawi ṭha bik ah ser hna usih. Ṭhen hna hlah usih, ka far ti hna usih. Tar far bantuk, hawikom bantuk i nei hna usih. Pathian nih fimnak a van pek hnu a van dih ahcun crusade dihmi khi ka van lawhter ve i Abraham cu fimnak eh sorry ah Solomon cu fimnak a nei cang. Pathian nih a pek cang. Crusade a van dih cang te ko usih. A van dih lei sang ah fimnak a pek rualrual in Pathian nih problem a pek ve. Tha te ngai man. Fimnak pek ah cu ṭhutden sang ah ṭhutter den khi na tein. Fimnak a pek rualrual in big problem a pek. Zei ruangah a fimnak hmannak ding ah thla na cam deuhdeuh lai, lo hma Pathian nih an pek deuhdeuh ve lai. Na lu nai kheunak ding na ṭapnak sala lo, Bawipa sunparnak ding ca si lai. Fimnak a van pek in nufa hna a herh lo ah zan an ihnak ah an fa nan sual ciammam i pakhat nih thi lak in a nenh i pakhat a nungmi fa kha ai fir i ai hngilh kar ah ai lak i fa kha a hei thlen tikah cun an a thei lo. CCTV zong um lo, aho me inquiry tuahtu zong an um lo. An fale nih an ngakchia tuk ve tikah khan hihi ka nu si hi ka nu si lo tiah aho hmanh thleidan khawhnak an nei lo caah big problem ah ai chuah i a donghnak ah cun an fa man kha cheu tiang ngamh in piattana nganpi ai chuah i an ca khuaci mui. Fimnak a nei lomi ca cun thi ngamh in buainak a rak si. Mipi nih an zoh i zei ko hme an cang aw. Solomon nih a tlangtlak hna tikah a tlangtlak hna lo ah a tlangtlak kho hna lo ahcun loh bak kan si ne lai. An lu an i kheuh ve i an tang an i tawm i an lu an i dawm i maw a va puai ve aw ani tia ani singa maw ani tia ani singa maw tiah lakpalaw i chun i an tlak i tengtale in mipi boruakpi a rit cuahmah ve i mipi ca zongah big problem pahnih hna ca zongah big problem a si nain fimnak a rak nei zaziar mi Solomon nih cun ai ngeih tuk mi lohma ah a rak i chuah. Bawipa min thiang tang si ko seh. Zei ruangah kha phisin khawhnak i that lonak awl tein phisin khawhnak kha a tir tein Pathian nih a rak pek caah a si. Na tawn ka tawnmi piattana hi piattana bik a si lo. Kan fim lo ca tu ah a tawnzia kan thiam lomi tu piattana a si. Problem kan nei dih cio. Kan sia te zoh hmanh u. Bawipa rian ṭuan cu kan tha ba zongah a ba tuk kan ti ngam lo. Bawipa mithmai kan zoh. Kan lu a fah zongah a fak lo kan i ti hau. Zei bantuk ngaihchiatnak kan tawn zongah pacan nucan kan i cuh hau i piatana le thabat zaangbatnak hi tor kan nei ve ko nain Bawipa mithmai kha zoh hau i cucu zei ruangah fimnak in a rami si ca. Problem hi Bawipa rian ṭuantu zong Bawipa sal le zong nei lo aho hmanh an um lo siamah zong ne sia te an nei dih. Cu ahcun kan va bet chih hna i rawl ulh piak le thlacam piak cu vum rih seh. Mah ruangah pei a herh lo ah ṭhuthmun thluachuah kan i phih viar cu. Mirum pipi zong problem an nei. Milar pipi zong problem an nei. Mirum deuh papoh khi zoh law problem he ai zimi lawng te si. An rum ti tlawmpal ah lar ah tlawmpal ah an family problem kong kan theih colh lengmang khi thei lo maw? Problem hi a paoh kan nei dih. Rawl na ulh zongah na nei la, camping na kai zong na ngei, thla na cam zongah na nei la, na va nih an dawt tuk zong na nei la, na nupi nih an dawt tuk zong na nei la, na Khrihfabu ah zeitluk i Pathian nih revival an pek zongah na nei ṭhiamṭhiam la. Na piangthar ruang piatana nih an zam tak la lo. Thla na cam ko ko ah piatana hi a tam deuh chin lengmang la. Ai ling talet mi hna lo. Problem hi ngakchia zong an nei. Ka faniang te zong problem a nei lengmang mi kan chim hna la. Phone a tong cuahmah i ka chu ahcun problem bak si ko. A ṭap. A phur zia thiam lo. Nate a nu nih a chim lengmang tikah cu atu cu chuh len kha hau ti lo. Ton zia thiam cang. Na tawnmi hi zawtnak fahnak a um men ko lai. Nu le va kong zong ah siseh, Lai lei kong zong siseh, Malaysia, India kong lei zong siseh, na siangkainak kong zong siseh, na nungak na tlangval kong zong ah siseh, na bawtte kong zong ah siseh, Khrihfabu kong zong siseh, ministry kong zong ah siseh, piatana hi kan nei dih cio ko la natein fimnak kan nei ahcun a har la lo. Hallelujah! Solomon ca cun ai ngeih tuk mi si. Khoi kai ngeih cem mi si a ta bak la. Mah belte cu fa kha lak u law an i ruah cia cu na van lak lai i na sam colh la lo tihin na van thlirter lai i nam na van i zu la aw tapeh kha van hal i a fimnak kha van hman i Thlir bak in an hmaika ah ngakchia cu a van thlai tikah cun Solomon cu mihrut ko a lo. Zeiruangah sualnak a ngei rih lomi, ka sual sual lo ti hmanh a hngal rih lomi ngakchia namte i sam i timh cu titsa mit in zoh ahcun mihrut. Amah tu kha thongthlak ding. Ṭha te ngai hmanh. Thlarau fimnak hi a caancaan ah Pathian nih hmanter a kan timh tikah hin a hmu thiam lomi kan caah cun mihrut ko an lo. Kan mit var khawhnak hnga Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Zahan zan bantuk Bawipa Thiang Thlarau a cawl kha na hmuh thiam lo ahcun hruhmi na zoh lai na fim kho la lo. A fimmi hna caah cun tampi zahan kha kan i chap. Bawipa tu nih sunparnak co ko seh. Mah tikah cun fimnak cu a van hman i micheu caah cun mihrut ko a lo nain a taktak a ngaingai ahcun cu fimnak nih cun piattana vialte a phisin dih. Thla na cam ahcun Bawipa nih fimnak an pek lai. Nihin ni na lung a dong cuahmah mi piattana vialte hi a yi an pyaw dih te lai. Bawipa min thiang thang ko seh. Cu tluk cun fimnak lam cu a ṭha. Zul cio hna usih. Ka denh dawh a hau lo. Khup bil te khi si ko. Inn dawh a hau lo. Ihnak khan te khup bil te khi si ko. Bawipa nih a pek bak. Zeihmanh holh hau ti lo i mah nu ah khan Solomon cu an upat chin lengmang Bawipa nih a cawisang chin lengmang. Thla a cammi paohpaoh Bawipa nih a cawisang chin lengmang hna lai. Teinak a hrawm chin lengmang hna lai. Mi thinlung ah hmunhma pek chin lengmang hna lai. Zeicaah fimnak a ngei cangmi cu Pathian nih thluachuah a pek ngam tuk hna. Fimnak an neih cang caah an uah kho ti lo. A kenzia an thiam. Cun tlukpinak zong an hmang kho ti lo. Fimnak an nei cang caah Pathian zei paoh kha a bunghnawh ngam dih, a bunghnawh ngam dih, a bunghnawh ngam dih. Sanate fimnak a baumi cu neih ciami hmanh kan hman thiam lo tikah a ze ai khong lai hi tiah fimpiak ṭhan kan si. Pakhat. Cu ruangah cun tutan ah Bawipa nih fim a kan chimmi hi thlacamnak in pehzulh hna usih law kan thachia ruam hlah seh. Bawipa nih fimnak a kan chap chin lengmang lai i piatana an pek tik zongah khan i ngaih ve law Bawipa nih lohma a ka pek cang hi te ti law na hriamnam kei lak law Bawipa sunparnak pek awk ding caah zeitik hmanh ah na ralchia hlah seh. Na lohma nih an bawh ko. Ṭih hlah, zat hlah. Hmailei kong a ṭih a zatmi hna paohpaoh hi thla cam lomi lawng an si. Biatak te thinlung tak tein Jesuh he tawnlak tiang thla cammi hna hi hmailei kong an ṭih bal lo. Zeiruangah an fim cang caah. An fim cang caah. Denmark ah hin thlarau fimnak karh chinchin ko seh. A fim le an fimmi cu zeitin hme? Mi kong cu an ceih duh lai. A fimmi le a fimmi lakah khin a fim lomi keimah hmanh va um ning law kai fim beh la cu. Cucu dawh a si cu. A fim tukmi Abraham kong van nolh rih ka duh. Abraham cu Pathian nih fimnak a pek i na fa kha e ti tlang ah kaipi law raithawinak ca dingah kan hal e. Pathian i biathli a ruah i a biathli ruahmi kha a nupi le a fale nih an thei ve lo. A thlarau a fim tuk caah khan a nupi sinah zahan ah aw, nizan ah aw, tuzing ah aw Pathian nih tarlei sang kan neihmi kan fapa te hi dawhaw pi leitlang bo ah khin keimah caah tu ai ah nan hman la tiah a kan ti cu lungcan i pek aw, rawl hna rak ul aw. Zei khom si zongah Bawipa cu aw bia el ngam ding si lo, bia el phung zong si lo a ti lo. A thlarau a fim tuk. Kannih cu kan thlarau a fim lo tikah Pathian biathli kan theihmi kha kan lawm tuk. Abraham zong Pathian biathli a theih na tein a kenzia thiam a fim. Nihin Laimi tampi cu Pathian biathli kan thei kan ti i zeitik ah dah chim ding, khoika ah dah chim ding, family ah maw chim ding, pakhat sin ah maw chim ding, pulpi cungah dah chim ding, public sin ah dah hlunh ding kan thleidang lo. Abraham cu a ruat i a nupi a level kha a tuak. A thlarau level, a thinlung level a tuak a tuak hi a zuai kho rih la lo ti a hngalh caah a nupi kha lung lung a chim lo. Lungthian i chim paohpaoh zong hi fim lo rak si. Nan vale hna meeting an tuah zeihme nan tuah ti kha va hal lengmang la an chim tung lai na phur kho la lo. Si cu phone chong zong ah hung ka chim ko hung ka chim ko cakuat zong ah hung ka kuat ko hung ka kuat ko ti a kan kuat taktak ah le kan tuar kho lo zan zong kan it kho lo kan ka zong thaw lo. Fim lo zia si kha aw. Abraham cu a fim tuk caah ka nupi chim ding maw si sim lo ding ti kha a thleidang thiam. Nihin ah hin Pathian dawtnak thawng in vancung pennak kong kan cawn tikah na kirlei sang ah a kai kho lomi sinah khan va fim ve aw. Chim le chim lo ding kha va thleidang thiam ve. Ka lungthiang hei ti phun vai lak hlah, nangmah lila na phur kho la lo. Mah khan na thin tawi hoi la, amah khan na puh hoi la, nangmah khan a si. Abraham cu a thlarau fim tuk ca. Kan i si za tikhen ti tikhen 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 kan ti lai. Kha lio kha zei ruang dah Abraham nih a thlarau fimnak a hman ti sa chim seh law a fa a dawt tuk ve ca an nu nih a fa siang la lo i. a sian lonak mithmai kha a lang colh lai a fapa nih zei hme si ti lai i cucu maw si tiah a fapa zong a zam la asilole palik an khawl la. Pathian aw theih pa kha an tlaih la. Pathian aw thei ṭung i piatana a chuakmi tampi ka hmuh hna. Zeiruangah? Pathian aw theih lawng a za lo, fim a hau rih. Fimnak tikpi thiam a hau tuk. Mah hmanh cu zei kha tluk tluk i Pathian nih a hauhmi a fapa kha a theih ah hin chunglei hi ai lawm hnga maw a har tuk ve lai vai siter ve hmanh. Cu bu cun an nu sinah zeitindah ti hnga kei ka zumh ning tein mu a hawile sinah Abraham nih a cah bantuk khan a sa ko la ka zumh. Zeitindah a hawile sinah ti kan kan va kal la kan hung kir ṭhan te lai ka hin rak um u a ti bantuk khin kan pa fa in tlang ah raithawinak kan va tuah ta lai i kan rak kir ṭhan te ko la aw nu nu a ti la kan a hman la dah ka ti. A chim cuahmah pa hin a mithmai ai au dan le a kapau dan le a aw chuah dan le a umtuning design kha a nupi bak nih a zoh lengmang i a ke a khat kho lo a thei kho lo a tuar tuk a siang ve lo nain a sian lo bu te a chim cuahmah mi an nu bia a ruahmi kha an nu nih eh Papa hi tuzing a ka chimh dah a mit hmai sen ko a mit khi a sen ko zan ah maw a ṭap atu na ka chimh hi ka dawt ka dawt um ta rih um ta rih na ka chim a hman ko na aw a hman lo na mit hmai a rit ko na ka phehmi a um hrimhrim la vei mu hung ka chim ti ding khin ai tuak lo zei ruangah Thlarau a fimmi hna cu an ngaihchiat hi awlte theih khawh an si lo. Bawipa min thiang thang si ko seh. Kannih cu thlarau mi kan ti nain raw ka ek lomi hi tu lawng ma na theih. Ka nuarnak ni hnih si cang na thei lo maw? Na molh tuk me cu zia me na theih la. Ka thin han kha na thei lo ti. Kan thin han an theih lomi tu kha kan thin a vang. Abraham cu theih khawh a si lo. Thlarau a fimmi hna cu awl tein an thin han theih khawh a si lo. An ngaihchiah zong theih khawh a si lo. Kan co khawh cio nakhnga Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Atu cu thlarau mi ai timi hi Facebook zong ah kan ngaihchiat ai thei. Kan ngaihchiat ko ko ah Facebook ah kan i tar. An thei sual la lo ti kan phan tuk. Abraham cu theih khawh a si lo. Laimi cu kan i theih colh dih. Na ka thei lo maw ti tiang khi interview kan i tuah ṭhan. Interview kan i tuah ṭhan. Hi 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 crusade a dih hnu ah a herh bak mi fimnak a si. Nu le pa pi hei si ko nain fale nih thin han theih colh hi cu ai keih lo. Nu le pa lawng hung ka zulh hna seh ka fale mu chikhat te aw. Nu le pa vialte thangpi van ka zulh aw. Kha thangpi ka ti hi mu. Kan fale hna nih nu pa pa tiah auh peng kan si ko nain a taktak ahcun kan zia hi nu nu pa pa si loin nu te pa te kan si. Zei ruang nan thei maw? Kan thin hna nan thei colh lengmang. Nu te pa te kan thin han nan thei colh, kan rawlṭam an thei colh, kan innpuan an thei colh. Ka thin han thei lo ma ka fa kan ti rih hoi. Thlarau fa cu kan si e, fimnak kan bau maw? Thla cam ko usih. Kan tha chia hlah seh. Hallelujah. Paul a ngaihchiat ai thei lo. Thaizing thah ding an ti. Timote a kuat zokzok, hong zokzok hi tlik zuamnak a ti, a dongh tiang ka tli lai hi ti. Kan ni siu saloma kha kha pastor vialte rawhrom kan kawh ta lai, thlacam puai kan tuah lai. Thla hong ka cam piak, thaizing ah. Ha lo. A fapa zong nih a zoh i a ke khat khawh lo. A hawile he an kal ti i a aw thir zong an thei lo. A ngong zong a punghman te a kal i a hawile nih hin a pa kal dan hi voidang kal dan he a lo lo e pakhat man thei kho lo. A tawinak ka chim la. Tlang an kai lei ah an kai pa in a fapa nih last question a hal cang. Ka pa, hi bantuk na tuah lengmang ah khan mei le thing le tuu tin pei na ken tawn kha. Ziah tu he tu te khoi dah um ne? Thing le mei cu kan i keng ko ṭung. Cu zawn te ah zeidah chim duh? Kan, kan tuah lengmang mi hi kan fale nih zeidah a herh ti hi an theih. Kan tawng lengmang mi phone hi zeitindah a ṭhut a dir ning si, zeitindah a umkal ning si ti hi an rak i cawn dih cu. A tuah lengmang mi a si kha a fapa nih a hngalh tikah ziah tute A hlan ahcun kha bantuk kha tling tein ai phurh lengmang kha. Nihin ni ah thla kan cammi hi kan fale thinlung ah a rak nung ko dawh. A fa a chawnh pah cun an nu a chimh lio nakin a fa nih a chawnh ah hin a zin kuai bak la broken heart bak ana a ngei la ka zum. A celh la ka zum lo. Fale rumro i khinh dingmi fale rumro i papa tute van ti cu van i siter ve hmanh. Chikkhat te van ṭhu ta i ngung ṭap thluahmah ding khi dawh a si cu. Asilole thlarau fimnak a ngei bak lomi kan ca cun ka fa nangmah mate ti sual fawi te. Thlarau fimnak a nei lomi ca cun nangmah pe na si cu. Thlarau fimnak a nei lomi kan caah cu chungkhar ah hin nangmah ruangah timi ne ah a lak thluahmah rih ko. Thlacam nun a neimi Bawipa he tonlak thlacammi hna cu keimah chambau ruangah ti tu in fimnak an karh ve. Cu ruangah tutan ah hin Thiang Thlarau na cung rian a ṭuan taktak si ahcun na chambaunak nai hngalh hrim la. Nain na ngaimi hi ka va ngai ve sehlaw a ṭha tuk hnga cucu ngai ve sehlaw a ra kho lomi na mitthlam na cuanter i nangmah nai lawnh tak sual a si ahcun Thiang Thlarau sa bal la lo thur thlarau sa la. A fapa nih cu tluk cun a khirhlei a hal na tein a aw zong thir lo. Punghman te a chawnh khawh ṭhiamṭhiam i a fa nih hin a hngal kho ve lo. Nihin ah hin thinhan i hngalh colh, lungfah i hngalh colh, lawmh zong ah khin thlauh chom hau. Zaca zanca ni ti hlah ti tiang in sawpawt phun ummi pawl khi fim kan bau ruangah rak si ko lai hi. Fimnak a neimi hna cu an nun hi ai thup. Ol tein an secret theih khawh a si lo. Kan co cio khawh na Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Ngakchia a si caah Bawipa nih a khang te ko la ti thazaang a pek. Nu le pa hna fahniang thazaang pek dan hi thiam hna usalaw falai thazaang pek dan zong thiam ve hna usalaw upa cangmi thazaang pek dan zong thiam hna usalaw nu le va hmanh ah khin cheukhat cu va le upa deuh zong an um la cheukhat cu kum ai thlau deuhmi nupi le ngakchia deuh zong nan um la kan thlarau a fim ahcun a buai lo hallelujah zeizong te hi a okay dih tinak si cu. Cu ruangah cun a fapa sinah thazaang pek a thiam tuk caah nuam em em in a fimnak nih zeitluk dah rian a ṭuan. A fapa rumro kha tha a pek a pek i ihkhun cung bakah dai te a zauter khawh. Kannih kan fale cu kha bantuk raithawinak cung cu um rih seh ihnak khan chung man kan i itter kho hna lo. Phone tong ti hlah i cang ti zongah nan zai. Isaac cu a pa nih thah dingah a itter na te a holh lo. Kan fale si u law kan hngawng nan kan dih la lung nan i lak la kan nam tu kha nan lak la nan kan sawh ko la dah ka ti. Kan fale cheu kha cu ka seih chia hna lo cu. Ti kan zoh na kan ti pa mi hna nan um cu. Isaac hi a lungfim tuk cangmi si aw. A pa hmanh a umkal ning, a a theih lawng si lo rian a bawmmi a pu piaktu sin a lak ahcun a fim tinak si cu le khawhnak a nei thawng ve khawhnak a nei na tein holh lo dai te a pa nawl a ngai nu le pa nawl a ngai mi hi thluachuah an co Bawipa min thiang thang ko seh it tiah cu it ve cang aw tho tiah cu tho ve ding tong hlau tiah cu tong lo ding nu le pa hna Abraham cu a fim tuk caah kha tiang tiang khan a fa kha thazang a pek khawh nihin ni ah hin Kha bantuk last cheng a simi cungah itter cu vum ri seh. Fimnak kan bau tuk caah thlacamnak hmanh kan fale kan sawm kho ti hna lo hi. Tho ṭhan tuah hna usih. Fimnak na nei ahcun an al la lo, amah tu nih an sawm ve te la. A donghnak ahcun Bawipa nih a chim ning te a van thlir. A fimmi hna cu Pathian nih a chawnh ning a chawnh ning tein rian a ṭuanmi hna an si. Nihin ah a zawn phak bak ah cheuhra cheukhat van zoh le cangka te ui. Cheuhra cheukhat hi rian nan ṭuan nan lawi bakin bil man tuak ta hlah u, cawk ding tuak ta hlah u. Nan tuak hlan zeizong vialte nan cawk nan tuak hlan cazin nan tuak hlan ah nan zuk hmasa la nan zuk hnu tu ah nan tuak la. Mah cucu cheuhra cheukhat pek dan si, chiah dan si. Kan fian khawhnak Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Zakhat ah fanghra pek cu awl te na tein tingkhat rong fon muh law thonghra nan pek kho hnga maw thei hlah. A taktak ah hin dawh a har cu. A zawn taktak phak tikah tong bak lo, zuk bak lo, holh bak lo, mi kong zong ceih lo, pumhnak kal bak, a zawn cia cia phak. Kan cawn ciami hmannak ding taktak phak i valit thir hi Bawipa nih a zoh cemmi si. A tak a tuah kho tu kan si khawh Bawipa thluachuah kan pe piak ko seh. Bawipa nih a celh lo. Ka nawl hi tluk rumro maw zulh na duh? Abraham ngol ngol ngol. Na fa harnak pe hlah tiah a fa kha luatnak a pek i Bawipa aw a theihmi kha fimnak a ken caah Bawipa aw a va theih nolh ṭhan. Thlarau fimnak i a kalmi hna hi Bawipa aw an theih ṭhan lengmang. Thlarau fimnak a nei lomi cu aw kan theih le cangka te i ua colh an thei ti lo. Mah tikah cun a fa zong a luat. A luat lawng si lo ka uar taktakmi cu a fa hrimhrim nih Bawipa kha a theih ve i tu hrimhrim kha a mit in a hmuh ve. Thlarau fimnak kan neih ahcun Bawipa theih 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 cawnpiak lem a hau lo Bawipa nih a theihter ve hna lai. Kan fale hi cawnpiak i tim hna hlah usih, cawnpiak thiam phunphai i tim hna hlah usih, thlacam nun tu cawnpiak ta usih. A lulu Bawipa aw an theih ve te ko lai. Cu lawng si lo, a hmu bal lomi tu kha amah mit nge in a fapa nih a hmuh ve cang. Nihin ah thlacam lam kan zawi fim lam kan kal ahcun kan fale hi an hmuh bal lomi an hmuh thluahmah cang lai. Tuzan ah kan fale hi zoh hna hmanh u. Dawmi lungtak te thla na cammi Bawipa nih a philh lo ca daw nan hmuh bal lomi program tu hin Bawipa nih a ser cuahmah mi si hi. Ngol hna hlah usih, kal chin hna thla cam chin hna usih. Hallelujah. Fimnak in ken hna usih law. Fimnak kan ken hi a biapi tuk aw. A fa zong zeihmanh har a tong lo. Bawipa ai lawm. A fapa zong ai lawm. Amah Abraham zong ai lawm. Cucaah Pathian aw a thei ciami hna, vancung pennak thlarau fimnak he tlikpi zia a thiammi hna cu mi lunglawm an si. Bawipa a lawmhtertu an si. An kir lei ah a hawile zong an i lawm. Inn an luai i a nupi zong ai lawm, innpa vialte an i lawm. Thlarau fimnak a neimi hna sinah mi vialte an i lawm. Thlarau mi paoh sin mi vialte an i lawm lo. Zei ruangah thleidan mi an nei. Thlarau mi le thlarau mi lawng an i kawm. Nihin ni kan chan ah thlarau mi hi mi, mi vialte kan kawm kho lo. Baibal hi Abraham bantuk kan si lo. Paul bantuk kan si lo. Paul cu mi vialte komh a thiam, thlarau a fim caah. Mah tikah zeidah cang la? A nu nih a ngai tuk cu. Van kawh thulh la cu. Pate pate hong van i kholh ta la maw? Rom a kan ser piak la. Pa, a fapa nih zei ti la? No no no. Wai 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 wai. Tlang ah aw ka chuah ka ka ton bal lomi ka ton mi u ka hmuh bal lomi ka hmuh ka hmuh ka theih bal lomi ka theih mi kong kan chimh na hong thu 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 ka ei te la kai khol te ko la papa ka khan thu ri keimah nih ka chim ka chim ka chim kan lai ci an ti lai a um kho la lo zei cua amazing khuaruahhar simi Pathian nih surprise a tuahmi kong ka chim kha a tha a tho hrimhrim lai fale hi nu le pa kan thlarau a fim ahcun dir chim tete khan ti hau lo chim lo an um khawh lo caan a phan te lai hallelujah hmai tu hi kal zia thiam hna usih Mah cun a nu nih, hi a ngai la, a ngai la, a ngai la, a si maw, na hmuh taktak ti, aw cu na theih ve taktak ti. Ka pa nih mu van zau a ka ti ai, kei ka thin cu a tur pah ko na te, nu le pa nawl ngai cu ka ti le, thla a rak cam lengmang i Bawipa aw ka theih a timi kha atu cu za ah za bak ka zum. Ka pa a fim ning hi cu Kha lio an chim ah khan na rak thei kho lo kei zong ka thei kho ve lo ti khan a van thawk ciammam lai. A donghnak ah cun a tawinak in an nu nih a nu nih zei ti la? Papa, a chimmi a hman maw? Hman he hman he kha i ruah ruah ruah. An na ruah tette an i khan thluahmah na she thluahmah. A pa nih zoh lai i ai nuam tuk la. Dawtmi hna zeitluk in dah chungkhar vanram a tlung. Thlarau fimmi hna ca lawng rak si hi. Mah tikah cun bia an ruah an ruah an ruah i a donghnak ah cu zeitindah an ti hnga? A nu nih ai thawh lai i papa ziam he tuan te khan na rak ka chim ve lo na ka sawm ve lo ka ra ve ko nga lo maw a poi ning cu hmanthlak ti awk le um lo hlai thlak awk le ṭha lo a ti la. A taktak ahcun mu tuan te cu chim awk cu a ṭha ve hme maw? Ṭha hlah. Biathli chim na duh tuk ko na natein chim awk a ṭha rih lomi an um ahcun vai sum ve ko. Na thlarau a fim i tlikpi zia na thiam ahcun anmah tu nih ka chim ka chim law please tiah an in hauh caan a phan te lai. Bawipa min thiang thang si ko seh. Vai cuh len le vai sawh kan le lai ah vai thah len kha hau lo. Bawipa nih thil hi ningcang te a tuah khawh. Hallelujah! Cucaah cu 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 thlarau fimnak he kan dih lei sang ah kan pehzulh ding si hram seh. Amak ka ti kho tuk ee. Cu ruangah fimnak lam hi zawh u sih. Crusade lam hi cu a dong colh. Fimnak lam cu a dong kho lo. Inn chung zongah lam a um, riahhmun zongah lam a um, vanlawng cung zongah lam um, motor cung zongah thlacam khawh a si. Lam hi a pauh viar. Lan sungah Jesuh a dir. Ahodah a zaw lai? A zawmi paohpaoh nih Bawipa thinlung a cawltertu kan si lai i fimnak cu hal tuah u sih. Fimnak cu hal tuah u sih. Bawipa ka ka hruai thiamnak fimnak ka pe ti tuah u sih. Solomon cu mipi uktu a si caah ka mi na uknak ding caah fimnak ka bau a ti bantukin nang le kei miphun uktu ka si ṭung lo i ti hna hlah u sih. Kan pumpi kan kut uk thiamnak kan herh. Kan ka uk thiamnak kan herh. Kan phone uk thiamnak fimnak kan herh. Kan family, kan ke, kan tangka uk thiamnak fimnak kan herh. Cawnnak kan neih lo zong kan tha chia hlah seh. Dir ṭhan tuah selaw Bawipa sinah cun fimnak hal selaw fimnak a halmi paohpaoh ahohmanh thleidannak ngei lo Bawipa nih a kan zaangfah lai i hi dawtmi fale hna fimnak ah khua kan sak ahcun thlichia nih tilet nih a den khawh lomi lungpi cung inn sak bantuk kan him hrim ko lai. Kan chim khawhmi Bawipa nih a thar thluachuah kan pe piak ko seh.